بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة الحمد لله Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah dan diibadai kecuali Allah. Tidak ada sekutu baginya. Dan bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hamba Allah dan juga rasulnya. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah SWT limpahkan kepada beliau keluarga beliau, para sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik sampai akhir zaman. Hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jal Alhamdulillah pada pagi hari ini Hari Ahad Tanggal 11 Jumada Al-Ula Tahun 1439 Hijriah bertepatan dengan tanggal 28 Januari tahun 2018 kita dipertemukan oleh Allah Swt di masjid yang berbarokah ini masjid yang sangat aktif dengan dakwah dan juga kajiannya. Masjid Darussalam Masjid Darussalam Di Purbalingga Dan kita berharap kepada Allah SWT Semoga Allah SWT Memberikan taufik kepada kita semua Dan menjadikan majlis ini Majlis yang berbarakah Di dalamnya ada ilmu Yang bermanfaat dan amalan yang diterima oleh Allah Azza wa Jal Dan tidak lupa sebelum kita memulai kajian ini Kita ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada pengurus Masjid Darussalam Dan juga kepada panitia yang telah bekerja siang dan malam dan meluangkan waktunya untuk bisa mengadakan acara kajian pada pagi hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas mereka dengan balasan yang lebih baik dan memberkahi ilmu dan amalan mereka. Menjaga mereka dan juga keluarga mereka. Amin ya rabbal alamin. Ikhwas sekalian yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jal Materi yang akan kita sampaikan Sebagaimana Antum ketahui dan sudah diketahui oleh Sebagian besar Yang hadir di sini Adalah tentang Bijak di dalam Memilih guru Bijak di dalam memilih guru Dan sebagaimana yang kita ketahui bersama, dan termasuk yang membahagiakan hati seorang Muslim, apa yang kita lihat di tahun-tahun terakhir ini, semangat kaum Muslimin di dalam mempelajari agamanya, dan ini tentunya perkara yang sangat. membahagiakan hati seseorang tersebar kajian dan setiap daerah pasti di sana ada kajian ahlu sunnah wal jamaah pesantren-pesantren bermunculan di mana-mana tanpa diperintahkan dan semangat para dai ahlu sunnah wal jamaah di dalam menyampaikan ilmu dengan berbagai caranya. Ditambah lagi dengan media-media di zaman sekarang yang sangat membantu penyebaran dakwah. Dan alhamdulillah Ahlu Sunnah wal Jamaah mereka tidak menyanyiakan kesempatan ini dan seluruh media yang mereka bisa gunakan untuk menyebarkan agama Allah mengenalkan tauhid kepada umat mengenalkan sunnah kepada manusia maka mereka berusaha untuk menggunakan media-media tersebut dan ini perkara yang diakui oleh semuanya dan boleh dibilang kita termasuk barisan terdepan di dalam masalah ini Alhamdulillah Tentunya ini adalah karunia dari Allah Azza wa Jal Dan taufik dari Allah SWT kepada hamba-hambanya Namun dalam waktu yang bersamaan Bermunculan Orang-orang yang menisbahkan kepada dakwah Dan menisbahkan dirinya kepada ilmu sehingga banyak di antara kaum muslimin yang mereka bingung dan tidak tahu ke mana harus mencari ilmu karena masing-masing dari orang-orang tersebut mengaku bahwasanya dirinya mendapatkan ilmu dan mengatakan bahwasanya ilmunya yang paling sahih sehingga banyak di antara kaum muslimin yang mereka tidak tahu harus ke mana mereka menuntut ilmu agama bahkan ada di antara mereka yang berpendapat karena saking bingungnya dia dengan apa yang terjadi silakan kita mengambil ilmu dari siapa saja tidak memandang apakah dia termasuk ahlu sunnah ataukah dia termasuk orang yang menyimpang dari jalan yang lurus apakah yang demikian adalah pemikiran dan manhaj yang benar di dalam agama maka insyaallah akan kita bahas bersama perkara tersebut berusaha mengambil dari Al-Quran dan juga Sunnah dan juga ucapan para pendahulu kita yang soleh dari para sahabat, para tabi'in dan juga para tabi'it tabi'in dan para ulama ahlu sunnah wal jamaah dan insya Allah akan kita bagi kajian pada pagi hari ini menjadi empat poin Poin yang pertama tentang keharusan memiliki guru di dalam belajar. Keharusan memiliki guru di dalam belajar. Kemudian, poin yang kedua tentang pentingnya memilih guru. Yang kedua tentang pentingnya memilih guru. Kemudian, yang ketiga sifat-sifat. guru yang diambil darinya ilmu sifat-sifat guru yang diambil darinya ilmu kemudian yang keempat dan ini adalah yang terakhir pembahasan bahwasanya tidak ada guru yang terlepas dari kesalahan tidak ada guru yang terlepas dari kesalahan dan juga kekurangan ini adalah empat poin yang insya Allah akan kita lalui bersama sesuai dengan waktu yang Allah berikan kepada kita semuanya. Masuk pada poin yang pertama, yaitu tentang keharusan memiliki guru di dalam belajar ilmu agama. Dalil dari poin ini di antaranya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan hadisnya adalah hadis yang sahih. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan tasmauna wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan tasmauna Kalian mendengar yaitu mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yusma'u minkum dan kalian didengar artinya orang yang datang setelah kalian belajar dari kalian dan mendengar dari kalian Jadi kalian para sahabat mendengar dariku yaitu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang yang datang setelah kalian mendengar dari kalian wa yasma'u mimman sami'a minkum kemudian orang yang datang setelahnya mendengar dari orang yang telah mendengar dari kalian ini adalah silsilah bahwasanya agama dituntut dan dicari ilmunya dari seorang guru Beliau sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada para sahabat. Dan ini adalah mencakup kita semua. Isyarat kepada kita semua bahwasanya ilmu itu diambil dari seorang guru. Para sahabat radhiyallahu anhu mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para tabi'in mereka mendengar dari para sahabat para tabi'in tabi mereka mendengar dari para tabi'in dan seterusnya dari zaman dahulu sampai sekarang yang namanya ilmu diambil dari seorang murid kepada gurunya kemudian di dalam hadis yang lain beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan yahmilu hadal ilma min kulli khalafin uduluhu Beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya akan membawa ilmu ini dari setiap generasi orang-orang yang udul orang-orang yang adil orang-orang yang bisa dipercaya menunjukkan bahwasanya ilmu diambil dari orang-orang tersebut. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabarkan bahwasanya ilmu dibawa dari generasi ke generasi oleh orang-orang yang udul, yaitu orang-orang yang bisa dipercaya. Yang ahli dalam ilmu. Dan dia adalah orang yang baik biografinya dan ini menunjukkan bahasanya sekali lagi kewajiban seseorang mengambil ilmu dari orang yang membawanya. Kemudian para ulama kita baik imam yang empat seperti Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad dan juga para ulama yang lain Kalau kita melihat biografi mereka di dalam kitab-kitab yang berisi tentang biografi para ulama, maka kita dapatkan bahasanya mereka mendapatkan ilmu yang banyak dengan cara belajar dari guru-gurunya. Sehingga pasti disebutkan setiap biografi Imam Abu Hanifah misalnya belajar dari fulan, fulan dan fulan. Imam Malik gurunya adalah fulan, fulan dan fulan. Imam Syafi'i juga demikian, Imam Ahmad juga demikian. Dan seluruh imam kalau kita melihat biografi mereka pasti mereka memiliki guru. Ada di antara mereka yang gurunya sangat banyak. Bahkan disebutkan dalam biografi sebagian ulama bahwasanya gurunya sampai seribu orang lebih belajar ilmu bukan dari satu atau dua orang atau tiga orang tetapi menimba ilmu dari seribu orang lebih seperti misalnya Al Imam Al Bukhari rahimahullah beliau memiliki seribu lebih orang guru dan juga di antaranya Al Imam At Tabrani, Abdullah bin Mubarak, Yakub Al Fasafi dan imam-imam yang lain mereka memperbanyak menuntut ilmu dari para gurunya dan ini semua menunjukkan bahwasanya seseorang di dalam menuntut ilmu agama harus memiliki guru Dan para ulama berbicara tentang sebagian orang yang mencukupkan diri dalam menuntut ilmu dengan hanya membaca kitab sendiri. Artinya tidak menghadiri majlis ilmu tetapi mencukupkan dirinya dengan hanya membaca kitab secara otodidak dan menyangka bahwasanya dia telah mendapatkan ilmu. Maka para ulama berbicara tentang permasalahan ini dan mereka mengingatkan bahwasanya tidak cukup seseorang di dalam menuntut ilmu agama hanya mencukupkan diri dengan kitab. Karena seseorang yang belajar dari seorang guru Selain dia mendapatkan ilmu, maka dia juga akan mendapatkan beberapa faedah yang tidak dia dapatkan, seandainya dia hanya mencukupkan diri dengan membaca kitab di dalam menuntut ilmu. Di antara faedah tersebut, yang pertama adalah memperingkas jalan. Memperingkas jalan maksudnya bagaimana? Maksudnya, apabila kita belajar dari seorang guru, maka guru kita, ustadz kita, akan membimbing kita bagaimana mendapatkan ilmu tersebut secara mudah dengan pengalaman yang dia miliki. Dari sekian banyak kitab, kitab mana yang terlebih dahulu dipelajari? dari sekian banyak ilmu, ilmu mana dulu yang terlebih dahulu dipelajari supaya dia mudah di dalam menuntut ilmu yang lain. Maka ini tidak didapatkan kecuali apabila seseorang berguru dari seorang ustaz. Kemudian faedah yang kedua, lebih mudah memahami ilmu. Karena apabila dia datang menuntut ilmu bersimpuh di hadapan, di hadapan seorang guru, maka dia bisa langsung bertanya dan menanyakan kepada guru tersebut apa yang tidak dia pahami di antara ilmu tersebut kemudian di antara faedahnya seseorang bisa mempelajari adab dan juga mempelajari akhlak Dan ini tidak mungkin dia dapatkan apabila dia hanya mencukupkan diri dengan kitab yang ada di rumahnya atau buku yang ada di perpustakaan, karena ketika dia hadir di majelis ilmu, dia akan melihat bagaimana gurunya berakhlak bersama muridnya dan bagaimana dia berakhlak dengan orang lain. berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala berakhlak dengan dirinya sendiri dan ini sekali lagi tidak mungkin didapatkan kecuali orang yang menghadiri majelis ilmu ini menunjukkan tentang pentingnya menghadiri majelis ilmu dan juga memiliki guru di dalam menuntut ilmu agama adapun ucapan sebagian yang mengatakan bahwasanya maka nak kitabuhu shaykhahu fa khata'uhu akthar min sawabihi barang siapa yang gurunya adalah kitabnya maka kesalahannya pasti lebih besar daripada kebenarannya maka ucapan ini perlu perincian ucapan bahwasanya orang yang belajar dari kitabnya dan menjadikan kitab sebagai syekh dan sebagai guru maka kesalahannya lebih banyak daripada kebenarannya maka ini perlu perincian kita katakan ucapan ini benar apabila yang dia baca adalah kitab yang memang menyimpang adapun apabila kitabnya adalah kitab yang benar dan dikarang oleh seorang ulama yang sahih tauhidnya dan juga manhajnya di dalam beragama maka tentunya yang dia baca adalah kebanyakan adalah perkara yang yang benar. Kemudian juga kita katakan hal ini berbeda antara seorang penuntut ilmu dengan penuntut ilmu yang lain. Apabila dia berada di awal jalan di dalam menuntut ilmu maka jelas kita katakan dia harus belajar dari seorang guru apabila dia berada di awal di awal jalan di dalam menuntut ilmu sebagai pemula maka kita katakan dia harus belajar dari seorang seorang guru tapi apabila dia sudah sampai marhalah sampai di tingkatan di mana dia mampu untuk membaca sendiri kitab-kitab para ulama dengan dasar-dasar ilmu yang sudah dia miliki selama ini bisa mengetahui mana yang sahih mana yang daif mana yang perlu perincian mana yang harus digabungkan dengan dalil-dalil yang lain maka orang yang demikian silahkan dia membaca kitab membaca kitab sendiri meskipun tidak membacanya kepada para ulama' Ini adalah menunjukkan tentang pentingnya mempelajari ilmu dari seorang guru dan tidak mencukupkan diri dengan mempelajari ilmu dari kitab atau mempelajari agama secara otodidak. Dan guru kami Syekh Saleh bin Abdullah Al-Usaimi hafizahullah taala menyebutkan di dalam sebagian majlis beliau sebuah contoh akibat yang jelek dari seseorang mencukupkan diri dengan belajar dari kitab. Beliau menyebutkan bahwasanya di sana ada seorang pemuda yang dikenal dengan kepandainya dan juga kecerdasannya. Dan setiap hari dia membaca kitab kurang lebih 10 jam. Setiap hari dia belajar dan membaca kitab sendiri kurang lebih 10 jam dan tidak pernah menghadiri majlis ilmu tidak pernah menghadiri majlis ilmu padahal di dekat rumahnya ada seorang syekh yang memiliki kajian secara rutin namun dia enggan untuk menghadiri majlis ilmu tersebut dan mencukupkan diri belajar sendiri Dengan kecerdasan dan juga kepandaian yang dia miliki, kemudian beliau mengatakan bahwasanya tidak berlalu beberapa tahun, kecuali muncul tulisan pemuda ini di sebuah media atau yang semisalnya, dan isinya adalah kesesatan-kesesatan dan juga penyimpangan-penyimpangan, dan ini menunjukkan kepada kita tentang bahayanya. mempelajari agama ini secara otodidak dan sebagian masyayikh mereka menyebutkan contoh para ulama zaman dahulu dan ini sangat sedikit yang mereka sedikit memiliki guru dan hanya mempelajari agama ini dari dari kitab seperti misalnya Ibn Hazm rahimahullah disebutkan oleh sebagian masyayikh bahwasanya dia adalah orang yang sedikit gurunya dan banyak membacanya dan memang diakui bahwasanya ilmunya luar biasa tetapi akibat dari hal ini dan sedikitnya dia menuntut ilmu dari para guru di sana ada perkara-perkara yang besar Di mana di dalam perkara tersebut dia menyelisihi jumhur ulama ahlu sunnah wal jamaah. Dan ini menunjukkan tentang bahayanya. Dan kita tidak mengatakan bahasanya beliau termasuk imam di dalam kesesatan. Tapi yang ingin kita sampaikan, hal ini menunjukkan bahayanya belajar sendiri dan mencukupkan membaca kitab dan tidak menghadiri majlis-majlis ilmu yang diajarkan di dalamnya ilmu oleh para asatidah dan juga para duat. Ini adalah poin yang pertama yang ingin kita sampaikan yaitu pentingnya seseorang di dalam mempelajari ilmu agama memiliki seorang guru. Dan ini sekali lagi adalah cara para pendahulu kita di dalam menuntut ilmu agama. Kemudian yang kedua adalah tentang pentingnya memilih guru. Pentingnya memilih guru di dalam menuntut ilmu. Telah datang di sana beberapa asar dan juga ucapan sebagian para salaf yang menunjukkan kepada kita tentang bahwasanya mereka memilih dan memilah dari mana mereka mengambil ilmu agama. Mereka tidak sembarangan, hanya sekedar melihat seseorang bersorban, atau dia dikenal sebagai seorang yang pandai berbicara, atau memiliki pengikut yang banyak. Kemudian mereka ikuti dan diambil ilmunya. Bukan demikian para pendahulu kita memilih seorang guru. Saya sebutkan di sini beberapa ucapan para salaf, para pendahulu kita yang menunjukkan tentang bagaimana mereka mengingatkan kita pentingnya memilih guru di dalam menuntut ilmu agama. Yang pertama adalah ucapan Muhammad Ibnu Sirin. yang dikeluarkan oleh Al Imam Muslim di dalam mukaddimahnya di mana Muhammad bin Sirin beliau mengatakan inna hadzal ilma dinun inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna ta dinakum sesungguhnya ilmu ini adalah agama sesungguhnya ilmu ini adalah agama. Karena ilmu adalah apa yang ada di dalam Al-Quran dan apa yang ada di dalam Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan itu adalah sumber bagi agama kita. boleh mengatakan ilmu ini adalah agama. Jadi bukan main-main. Ini bukan hanya sekedar pengetahuan yang kita terima. Tetapi ilmu yang sedang kita timba adalah merupakan agama kita yang dengannya kita selamat di dunia dan juga di akhirat. Kemudian beliau mengatakan, "Fanduru. Maka hendaklah kalian melihat. Hendaklah kalian meneliti amman ta'khuduna dinakum. Dari siapa kalian mengambil agama kalian? Hendaklah kalian melihat." dari siapa kalian mengambil agama kalian. Beliau mengingatkan kepada kita bahwasanya ilmu tidak diambil sembarangan dari semua orang. Baik yang majuhul, yang tidak diketahui maupun yang maklum. Yang ahlu sunnah maupun yang ahlul bid'ah. Maka seorang muslim berhati-hati di dalam mencari ilmu. Jangan sampai dia sembarangan dan tidak peduli di dalam mengambil ilmu agama. Ilmu ini adalah agama oleh karena itu hendaklah kalian melihat dari siapa kalian mengambil agama ini. Kemudian saudara beliau yaitu Anas Ibnu Sirin juga mengucapkan ucapan yang hampir serupa. Anas Ibnu Sirin dan beliau dalam keadaan sakit beliau mengatakan ittaqullaha ya ma'syar ma syabab ittaqullaha ya ma'syar ma syabab wahai para pemuda hendaklah kalian bertakwa kepada Allah wahai para pemuda hendaklah kalian bertakwa kepada Allah maksudnya di sini karena sebagian besar penuntut ilmu adalah para pemuda. Beliau mengatakan unduru mimman ta'khuduna hadhil ahadith fa innaha min dinikum. Hendaklah kalian bertakwa wahai para pemuda dan hendaklah kalian melihat dari mana kalian mengambil hadis-hadis ini. Hendaklah kalian melihat dari mana kalian mengambil hadis-hadis ini karena sesungguhnya dia adalah agama kalian karena sesungguhnya dia adalah agama kalian ini ucapan sebagian pendahulu kita yang saleh dan di sana ada ucapan Sa'ad Ibnu Ibrahim beliau mengatakan rahimahullah kana yuqal khudhul haditha 'an ats kana yuqal khudhul haditha min dahulu dikatakan yaitu dikatakan oleh para salaf hendaklah kalian mengambil hadis dari orang-orang yang terpercaya hendaklah kalian mengambil hadis dari orang-orang yang terpercaya kemudian Ibrahim dan beliau adalah An-Nakhai murid dari Abdullah bin Mas'ud beliau mengatakan kanu Ida atau rajula liyakhudu anhu nazaru ila samtihi wa ila salatihi wa ila halihi thumma yakhudu na'anhu Dahulu para ahli hadis, apabila mereka mencari ilmu dan mencari hadis, maka mereka mendatangi seseorang, yaitu mendatangi guru tersebut, yang mereka ingin mencari ilmu darinya. Kemudian mereka nazaru ila samtihi. Mereka perhatikan dulu gurunya. Jadi ketika akan mencari hadis dari seorang guru, mereka datangi dulu gurunya kemudian mereka perhatikan. Ila samtihi kepada gerak-geriknya. Wa ila salatihi dan dilihat salatnya. Wa ila halihi dan dilihat keadaan keadaannya summa ya'khuduna anhu kemudian setelah mereka yakin bahwasanya guru tersebut adalah memang yang dipercaya dan pantas untuk diambil ilmunya barulah mereka mengambil ilmu dari guru tersebut dan ini adalah asar-asar yang mulia dari para pendahulu kita yang menunjukkan bahwasanya mereka Berhati-hati dan memilih di dalam menuntut ilmu agama dan tidak sembarangan mereka menuntut ilmu agama. Kemudian yang selanjutnya adalah tentang sifat-sifat guru. Yang hendaknya kita mengambil ilmu darinya. Dan saya kumpulkan di sini beberapa sifat di antaranya Sesuai dengan athar dan juga ucapan-ucapan para pendahulu kita Yang berisi tentang masalah ini yaitu tentang sifat-sifat orang yang diambil darinya ilmu agama Baik ada pesan dari panitia supaya merapat ke depan Ya supaya merapat ke depan memberikan kesempatan bagi yang masih di luar untuk maju ke depan Nah Baik. Poin yang ketiga adalah tentang sifat-sifat orang yang diambil darinya ilmu. Ini adalah poin yang penting dan inti dari kajian kita pada pagi hari ini. Di antara sifat-sifatnya yang pertama bahwasanya orang tersebut adalah termasuk ahlu sunnah wal jamaah. Guru tersebut adalah termasuk ahlu sunnah dengan makna yang sebenarnya. Ahlu sunnah dengan makna yang sebenarnya. Dan jadi masuk dengan ahlu sunnah wal jamaah. Mereka adalah orang-orang yang berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga mereka dinamakan dengan ahlu as sunnah dan ahlu artinya adalah orang yang paling dekat orang Arab mengatakan ahlu rojul maksudnya adalah keluarga dekat dari seseorang istrinya anaknya dan seterusnya dan seseorang dikatakan ahlu sunnah karena dia sangat dekat dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia mempelajari sunnah dan juga mengamalkan sunnah tersebut, meninggalkan yang menyelisih sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dia dinamakan dengan ahlu sunnah. Maka sifat yang pertama guru yang kita menimba ilmu darinya adalah dia bermanhaj ahlu sunnah wal jamaah dikenal dengan tamasuknya dan gigihnya dia di dalam berpegang teguh dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengagungkan Al Quran mengagungkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan memahami Al-Quran dan Sunnah tersebut dengan pemahaman yang benar, yaitu pemahaman para sahabat radhiyallahu anhu. Dan dikenal dakwahnya kepada Quran dan juga Sunnah, dan dia menjauhi perkara yang baru yang diadakan di dalam agama. Maka inilah yang dimaksud dengan ahlu sunnah wal jamaah. Dan kebalikan dari mereka adalah orang yang mengada-ada di dalam agama yang mereka membuat perkara yang baru di dalam agama dan tidak mencukupkan dirinya dengan apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menganggap bahwasanya ini adalah perkara yang baik maka orang yang demikian Meskipun dia menamakan dirinya dan mengaku dirinya adalah termasuk ahlu sunnah, tetapi yang demikian bukan hanya sekedar pengakuan. Yang dianggap adalah hakikat. Karena kalau hanya sekedar mengaku, maka banyak orang yang mengaku bahwasanya dirinya adalah ahlu sunnah wal jamaah. Jadi ahlu sunnah yang sebenarnya adalah yang sangat dekat dengan sunnah, mengilmuinya, dan juga mengamalkannya meskipun orang lain tidak menamakan dia ahlu sunnah tetapi dia ahlu sunnah di sisi Allah azza wajalla Adapun orang yang hanya mengaku mengaku bahwasanya dirinya ahlu sunnah tetapi dia tidak mengagungkan sunnah dan lebih mencintai perkara-perkara yang baru di dalam agama Maka dia bukan ahlu sunnah di sisi Allah SWT Meskipun dia menamakan dirinya dengan ahlu sunnah wal jamaah Dan di antara asar Yang menunjukkan tentang pentingnya mengambil ilmu dari ahlu sunnah Adalah ucapan Ibn Sirin Yang tadi kita sebutkan ucapannya Beliau rahimahullah mengatakan Lam yakunu Yasalun عن الاسناد فلما وقعت الفتنه قالوا سمو لنا رجالكم فينظر الى اهل سنة فيؤخذ حديثهم فينظر الى اهل البدع فلا يؤخذ حديثهم بلى معتقد رحمه الله dahulu mereka tidak bertanya tentang isnad Yaitu dulu sebelum tersebar kebohongan dan sebelum tersebar orang-orang yang tidak amanah di dalam meriwayatkan hadis, maka mereka tidak bertanya tentang isnad. Apabila ada orang yang mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mereka langsung membenarkan. Apabila ada yang mengabarkan ini adalah hadis, mereka langsung membenarkan karena mereka belum tahu apa yang dinamakan dengan dusta di dalam meriwayatkan. Kapan mereka mulai menanyakan tentang isnad? Beliau mengatakan falamma waqa'atil fitnah. Ketika sudah ada fitnah. Itu mulai di sana muncul bid'ah di dalam agama dan mulai di sana ada orang yang berbohong demi menyebarkan bid'ahnya dan berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka para salaf mengatakan sammulana rijalakum sammulana rijalakum hendaklah kalian menyebutkan rawi-rawi kalian maksudnya dari mana kalian mendengarkan hadis ini dari mana kamu mendengar hadis ini siapa gurumu dan gurumu mengambil dari siapa mereka akan teliti kalau gurunya adalah termasuk ahlu sunnah Maka dipercaya Dan kalau bukan termasuk ahlu sunnah Maka tidak dipercaya Beliau mengatakan setelahnya Fayunduru ila ahli sunnah Fayukhudu hadithuhum Maka dilihat Apabila itu adalah termasuk ahlu sunnah Diambil hadisnya Berarti ini adalah orang yang terpercaya Wayunduru ila ahli bid'ah fala yu'khadhu hadithuhum dan dilihat apabila itu termasuk ahli bid'ah maka la yu'khadhu hadithuhum maka tidak diambil hadisnya ini yang menggambarkan adalah Muhammad bin Sirin dan dinukil dan dikeluarkan ucapan ini oleh Al Imam Muslim di dalam muqaddimah sahihnya menunjukkan bagaimana Para pendahulu kita berdahulu mengambil ilmu dari ahlu sunnah dan tidak mengambil dari yang lain. Kemudian saya bawakan di sini asar dari Imam Malik dan beliau adalah guru dari al Imam ash syafii rahimahullah dan Imam ash syafii bila menghafal kitabnya al Imam Malik yaitu kitab al Muwatta datang dari kota Mekah Menuju kota Madinah dengan tujuan untuk belajar dari Al Imam Malik. Semoga Allah merahmati semuanya. Al imam Malik dan beliau ada termasuk ahlu Hadis. Demikian pula Imam Syafi'i termasuk ahlu Hadis. Beliau mengabarkan: "Laiu kadhul ilmu min arba'ah. Ilmu tidak diambil dari empat golongan." ilmu tidak diambil dari empat golongan. Yang pertama, safihin mu'linis safah. Safihin mu'lini as-safah. Orang yang bodoh. Yang menunjukkan kebodohannya. Atau orang yang mohon maaf yang tolol yang menunjukkan ketololannya ketololannya maka tidak diambil ilmu darinya bagaimana seseorang mengambil ilmu dari orang yang ber, yang, yang tidak berakal kemudian yang kedua kata beliau wasahi bi hawan ilaihi dan seseorang yang mengikuti hawa nafsunya dan para salaf apabila mereka mengatakan orang yang mengikuti hawa nafsu maksudnya adalah ahlul bid'ah karena mereka mengikuti hawa nafsunya dan berpaling dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu beliau mengatakan yad'u ilaihi yang dia mengajak manusia untuk mengikuti bid'ah tersebut. Maka ini kata Imam Malik rahimahullah tidak boleh diambil ilmu dari darinya. Apabila termasuk ahlul bid'ah dan dia menyeru kepada bid'ahnya. Kemudian yang ketiga kata beliau warujulin ma'ruf bil kadhib fi ahaditsin nas wa in kana la yakdhib 'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga adalah seseorang yang berdusta ketika berbicara dengan manusia kalau antum melihat ada orang yang suka berdusta dengan manusia meskipun dengan gurau Maka ini hati-hati jangan kita mengambil ilmu darinya. Sebagaimana diucapkan oleh Al Imam Malik. Wa in kana la yakdzib 'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Meskipun dia tidak berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dikhawatirkan apabila seseorang terbiasa berdusta ketika berbicara dengan manusia biasa maka dikhawatirkan dia akan berdusta atas nama Allah dan juga Rasulnya. Kemudian yang keempat, warujulin lahu fadlun wasolah. Naya arifum bihi. Yang keempat adalah seseorang yang dikenal dengan kesolehannya dan dikenal dengan keutamaannya, yaitu seorang ahli ibadah. Dia orang yang soleh, seorang ahli ibadah, rajin menghadiri masjid atau datang untuk melakukan salat berjamaah tetapi apa la ya'rifu ma yuhadditsu bihi tetapi dia tidak tahu apa yang sedang dia omongkan artinya dia dikenal sebagai seorang ahli ibadah tetapi di dalam masalah keilmuan maka dia memiliki kekurangan karena tidak semua orang yang rajin beribadah kemudian dia berilmu Ini adalah empat golongan yang disebutkan oleh Al Imam Malik bahwasanya empat golongan ini tidak boleh kita mengambil ilmu dari mereka. Ada di antara mereka yang memang suka berdusta. Ada di antara mereka adalah orang yang soleh dan kita tidak mencela kesolehan dia dan tidak menghinakan dia atas kesolehan dia tetapi Dia bukan orang yang berhak untuk diambil ilmunya, karena sekali lagi tidak semua orang yang soleh kemudian dia bisa diambil ilmunya. Kesolehannya adalah untuk dirinya sendiri, tapi untuk diambil ilmunya maka tidak. Ini adalah pesan dari Al Imam Malik Empat golongan yang tidak diambil darinya ilmu di antaranya adalah seorang yang bukan ahlu sunnah wal jamaah. Kemudian apa hukum mengambil ilmu dari ahli bid'ah? Pada asalnya, seperti yang tadi disampaikan di dalam athar, seseorang mengambil ilmu dari ahlu sunnah wal jamaah. Bukan dari seorang yang menyimpang dari manhaj ahlu sunnah wal jamaah. Kenapa demikian? Karena pengaruh besar guru kepada muridnya. Dan di dalam sebuah asar Amr bin Qais Al-Mula'i Boleh mengatakan Iza ra'ayta Asyabba Awala ma yansha'u Ma'a ahli As-sunnah wal-jama'ah Farjuh Boleh mengatakan Dan beliau adalah salah seorang salaf Apabila engkau melihat Seorang pemuda Ketika dia awal mempelajari ilmu agama ini, dia menimba ilmu dari ahlu sunnah wal jamaah, maka berikanlah harapan. Artinya yang insyaAllah pemuda tersebut akan lurus dan tumbuh sebagai seorang pelajar, sebagai seorang penuntut ilmu yang bermanhaj yang benar. Berakidah yang benar. Itu akidah al sunnah wal jamaah kata beliau farju maka berikanlah harapan dan insyaallah kita optimis bahwasanya dia akan menjadi seorang talibul ilm di atas akidah yang benar wa idza ra'aitahu ma'a ahli albid'i fa ayas, fa asminhu apabila engkau melihat dia mempelajari ilmu agama di awal dia mempelajari mempelajari ilmu tersebut dari ahli bid'ah ah, maka hendaklah engkau putus asa dari darinya. Fa inna syabab atau fa inna ala awal nushuhi. Karena seseorang pemuda itu tergantung awalnya. Bagaimana dia menuntut ilmu agama. Dan ini menunjukkan kepada kita bahasanya pengaruh ya guru ini sangat besar kepada muridnya. Taib. Hukum mengambil ilmu dari ahli bid'ah pada asalnya adalah seperti yang tadi kita sampaikan tidak boleh. Ya, seseorang hendaknya mengambil ilmu ini dari ahlu as sunnah wal jamaah. Sebagaimana asar dari Muhammad bin Sirin. Dan kenapa demikian? Karena yang namanya bid'ah di dalam agama ini adalah termasuk dosa dan disifati oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai syarrul umur. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan, fa inna asdaqal kalami kalamullah wa khairul hadi hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha. Beliau mengatakan sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya ucapan yang paling benar adalah ucapan Allah azza wajalla. Dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sejelek-jelek perkara adalah perkara yang diada-adakan. Ini adalah kabar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya bid'ah adalah termasuk dosa. Dan dia adalah dosa yang terancam pelakunya dengan neraka. Sehingga dalam hadis disebutkan wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar dan tentunya ini adalah ancaman dan perkara yang membahayakan bagi seorang muslim apabila dia melakukan bid'ah di dalam agama dan para ulama menjelaskan orang yang membuat bid'ah di dalam agama dan dia menganggap ini adalah perkara yang baik maka pada hakikatnya dia telah menuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhianati risalah Allah azza wajalla Al Imam Malik beliau mengatakan man ibtada'a fil Islam bid'atan yaraha hasanah faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khana al risalah Lianna Allah Azza Wajalla. Yaqulu al yawma akmaltu lakum dinakum. Kemudian beliau mengatakan, "Fama lam yakun yawma idzin dinan la yakunu al yawma dinan." Beliau mengatakan rahimahullah, barang siapa yang membuat bid'ah di dalam agama kemudian menganggap bahwasanya bid'ah tersebut adalah bid'ah yang hasanah maka sungguh dia telah menuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhianati risalah Allah azza wajalla. Kenapa demikian? Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Aku telah sempurnakan bagi kalian agama kalian. Agama sudah disempurnakan oleh Allah. Menunjukkan bahwasanya seluruh amal saleh yang mendekatkan seseorang kepada Allah sudah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seluruh maksiat yang bisa menjerumuskan seseorang ke dalam neraka sudah diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini makna sempurna. Beliau sudah menyampaikan seluruh risalah Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau tidak meninggal dunia kecuali beliau sudah menunaikan amanat yang besar tersemu tidak tersisa. Apabila ada orang di zaman sekarang membuat amalan yang baru dan memandang ini baik seakan-akan dia mengatakan amalan ini baik tetapi tidak disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti hakikatnya menuduh dan menganggap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhianati risalah Allah azza wajalla. Jadi seakan-akan beliau sallallahu alaihi wasallam menyembunyikan sebuah amalan dan tidak disampaikan kepada umat. Berani berarti ini pada hakikatnya adalah tuduhan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau tidak amanah di dalam menyampaikan risalah. Kemudian beliau mengatakan wa ma lam yakun yauma idzin dinan la yakunul yauma dinan. Maka Segala sesuatu yang pada hari tersebut itu pada hari diturunkannya ayat ini bukan termasuk agama, maka hari ini juga bukan termasuk agama. Segala sesuatu yang saat itu ketika diturunkan ayat ini bukan termasuk agama, maka hari ini juga bukan termasuk bukan termasuk agama. Jadi kalau kita berselisih di dalam sebuah permasalahan, apakah ini termasuk agama Islam atau bukan? maka silakan kita melihat apakah ini termasuk agama ketika ayat al yauma akmaltu lakum dinakum atau tidak apakah perkara ini ketika turun ayat al yauma ya al yauma akmaltu lakum dinakum pada hari ini telah aku sempurnakan bagi kalian agama kalian apakah perkara ini saat itu termasuk agama atau bukan Kalau dia mengatakan termasuk agama, mana dalilnya? Kalau tidak, berarti dia bukan termasuk agama. Kalau hari itu bukan termasuk agama, maka hari ini juga bukan termasuk agama. Maka ini menunjukkan kepada kita tentang bahayanya bid'ah di dalam agama. Oleh karena itu, Islam mengingatkan supaya jangan sampai kita mengambil ilmu dari ahli bid'ah. Dan ini adalah asalnya Tapi dalam beberapa keadaan Maka sebagian ulama memperinci Boleh seseorang mengambil ilmu dari selain ahlu sunnah Mereka mengatakan bahwasanya bid'ah Atau ilmu yang disampaikan Yang disampaikan oleh ahlu bid'ah terkadang ilmu tersebut Langsung berkaitan dengan bid'ahnya dan pada kesempatan yang lain tidak berkaitan dengan bid'ahnya. Apabila ilmunya langsung berkaitan dengan bid'ah dan dia mendakwai, mengajak orang lain untuk melakukan bid'ah tersebut, maka tidak boleh kita mengambil dari orang tersebut. Tidak boleh kita mengambil ilmu dari orang tersebut. Kenapa demikian? Kay karena yang namanya hati ini sangat lemah. dan yang namanya bid'ah ini sangat menyambar-nyambar sehingga dikhawatirkan dari sambaran-sambaran tersebut ada yang mengenai hati kita sehingga kita hancur dan binasa karena terpengaruh dan terkena syubhat. Kemudian setelahnya apabila tidak berkaitan dengan bid'ah tidak berkaitan dengan bid'ah yang ada pada dirinya Maka para ulama menjelaskan kalau tidak darurat tidak terpaksa maka tidak perlu mengambil ilmu tersebut. Apabila tidak darurat, tidak terpaksa maka tidak perlu dia mengambil ilmu dari orang tersebut. Tapi kalau dalam keadaan daruri harus dia mempelajari ilmu tersebut dan di daerah tersebut tidak ada yang lain dan yang tahu nahwu dan juga sarf hanya dia. Apabila dalam keadaan darurat dan aman dari fitnah, aman dari penyimpangan, maka dalam keadaan demikian boleh dia mempelajari ilmu dari ahli bid'ah. Kalau memang dalam keadaan darurat seperti seseorang ingin mempelajari Al-Quran dan tidak ada di tempat tersebut kecuali dari mereka, dan aman dari fitnah maka dalam keadaan demikian boleh dia mempelajari ilmu tersebut dari dari selain ahlu sunnah tersebut ini adalah sifat yang pertama yaitu kita harus mempelajari ilmu ini dari seorang ahlu sunnah wal jamaah kemudian yang kedua sifat yang kedua adalah mengambil ilmu dari orang yang ahli di dalam bidangnya itu orang yang benar-benar ahli di dalam ilmu agama. Saya nukilkan di sini ucapan dari Al Imam An-Nawawi rahimahullah. Salah seorang ulama besar dari mazhab Syafi'i. Beliau rahimahullah mengatakan wala yuta'allam illa mimman takammalat ahliyatuhum. Waharat dianatuh, wathahqat mairfatuh, wajtaharat siyatuh. Beliau mengatakan dan tidak dipelajari ilmu kecuali dari orang yang sudah bagus keahliannya, sudah sempurna keahliannya dan nampak ibadahnya, yaitu kesolehan dia wa tahaqqaqat ma'rifatuhu dan terwujud ma'rifah dia terhadap ilmu ini. Wa ishtaharat siyanatuhu dan dia dikenal sebagai orang yang menjaga ilmu ini. Maka ini adalah sifat orang yang seharusnya kita menimba ilmu darinya. Jadi bukan hanya sekedar ahlu sunnah. Kemudian kita langsung mengambil ilmunya, tapi harus disertai dengan sifat yang kedua, dia memang orang yang ahli di dalam ilmu tersebut. Dikenal sebagai seorang talibul ilm dan memiliki ilmu dan juga keahlian. Berkata Abu Zinat beliau meriwayatkan dari bapaknya bahwasanya beliau mengatakan adraktu bil madinati mi'atan kulluhum ma'munun ma yu'khadhu anhumul hadith Bapaknya Abu Zinad beliau mengatakan aku mendapatkan menemui 100 orang di kota Madinah menemui 100 orang di kota Madinah kulluhum ma'munun semuanya adalah orang yang dapat dipercaya dikenal dengan kesolehannya ahli ibadah ahli tahajud, ahli berpuasa. Beliau mengatakan, aku melihat mendapatkan 100 orang di kota Madinah, mereka semua adalah orang yang makmun, dikenal dengan ibadahnya. Ma yukhadu anhumul hadith, tetapi tidak diambil hadis dari mereka. Tidak diambil hadis dari mereka, padahal mereka adalah orang-orang yang soleh. Kenapa demikian? Qala laisa min ahlihi. Beliau mengatakan karena dia atau mereka bukan termasuk ahlinya. Mereka memang orang yang soleh tetapi bukan ahlinya. Jadi tidak semua orang yang kita kenal dia adalah orang yang baik dan soleh. Kemudian kita boleh mengambil ilmu dari darinya. Di sana ada orang yang soleh dan dikenal dengan ibadahnya. Tetapi tidak boleh kita mengambil ilmu darinya yang demikian. Bukan karena ia ya, ketidaksolehan mereka tetapi karena mereka bukan ahlinya dan orang yang berbicara di dalam ilmu agama padahal dia bukan ahlinya maka dia akan membawa perkara-perkara yang aneh di dalam agamanya sebagaimana ucapan sebagian man takallama bi ghairi fannihi ata bil ajaib Barang siapa yang berbicara bukan pada keahliannya Maka dia akan mendatangkan perkara-perkara yang aneh Dan ini diucapkan oleh Ibn Hajar dan juga yang lain Baik, Dari mana kita mengetahui bahwasannya Orang tersebut adalah orang yang ahli di dalam ilmu agama Dari mana kita mengetahui Bahawa orang tersebut adalah orang yang ahli di dalam ilmu agama ini bisa beberapa cara. Di antara caranya dan ini bukan pembatasan, di antara caranya adalah pengakuan dan juga rekomendasi dari sang guru yaitu guru dari guru tersebut. Rekomendasi dan juga pengakuan dari Syekh-syekh dan juga guru-guru dari guru kita tersebut. Maka seorang yang diakui keilmuannya oleh ulama yang lain dan direkomendasikan oleh ulama yang lain yang lebih berilmu daripada dia menunjukkan bahwasanya ini adalah orang yang memang pantas diambil ilmunya. Al-Imam Malik rahimahullah dan sekali lagi beliau adalah guru dari Al-Imam Asy-Syafi'i beliau tidak Menjadi seorang mufti di Kota Madinah, kecuali setelah mendapatkan rekomendasi dari puluhan gurunya. Setelah mendapatkan rekomendasi dari puluhan gurunya, baru setelah itu beliau berani untuk berfatwa dan menjawab pertanyaan manusia, dan ini menunjukkan. bahasanya di antara cara untuk mengetahui bahasanya seseorang berilmu adalah dari pengakuan ulama yang lain. Demikian pula dilihat dari karangan-karangannya dan juga dari kajian-kajiannya. Di situ maka seseorang bisa mengetahui bahasanya seseorang termasuk ahli di dalam ilmu atau atau tidak. Ini adalah beberapa cara sehingga seseorang bisa mengetahui bahasanya guru tersebut adalah seorang yang pantas untuk diambil ilmunya atau atau tidak. Adapun jabatan dan juga kedudukan seseorang di masyarakat maka ini tidak bisa menjadi ukuran dia adalah orang yang berilmu. Terkadang ada seseorang dia menjadi seorang pejabat maka belum tentu ini menunjukkan ilmu yang ada pada dirinya dan belum tentu dia adalah orang yang ahli di dalam ilmu tersebut meskipun dia adalah seorang menteri ya atau seorang memiliki kedudukan yang tinggi di sebuah daerah maka jabatan ini bukan ukuran seseorang berilmu atau tidak dan siapa Imam Syafi'i dan siapa Imam Ahmad dan siapa Imam Malik? Mereka bukan orang-orang yang memiliki jabatan, tetapi mereka memiliki ilmu. Jadi ilmu tidak diukur dengan jabatan yang dimiliki oleh seseorang, meskipun terkadang ada seorang ulama dan dia menjadi seorang pejabat di dalam sebuah negara. Tapi ini jarang, ya. Tapi ini jarang. Taib. Kemudian di antara sifat yang hendaklah kita perhatikan untuk memilih seorang guru yang baik bagi diri kita, yang ketiga adalah bisa dicontoh, bisa diteladani. Di dalam gerak-geriknya, di dalam akhlaknya, di dalam kehidupan dia, kehidupan ibadah dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila seorang guru dia termasuk ahlu sunnah, kemudian yang kedua dia adalah orang yang ahli di dalam ilmu dan yang ketiga bisa dicontoh di dalam akhlaknya dan juga di dalam gerak geriknya. Maka yang demikian adalah tanda kebaikan pada guru tersebut. Berkata Ibn Rajab, rahimahullah. Beliau menyebutkan di sana ada beberapa alamat dan ciri-ciri orang yang bisa diambil darinya ilmu. Karena dia memiliki ilmu yang bermanfaat. Beliau mengatakan di antaranya yang pertama bahwasanya orang tersebut tidak memandang tinggi dirinya. Innahum la yarawna li anfusihim halan wala maqaman wa yakrahuna biqulubihim tazkiyah fil dan mereka membenci di dalam diri mereka tazkiyah rekomendasi orang lain dan juga pujian orang-orang lain wala yatakabbaruna ala ahad dan mereka tidak menyombongkan diri mereka di atas orang lain jadi yang pertama sifatnya guru yang bisa diteladani akhlaknya dan juga gerak geriknya mereka tidak memandang dirinya memiliki kelebihan di atas yang lain bahkan mereka membenci di dalam hati mereka pujian dan juga pujaan yang terlalu tinggi dan guru kepada dirinya dan mereka tidak menyombongkan diri di hadapan manusia yang lain kemudian sifat yang selanjutnya yang harus kita Pahami, dan dia adalah seorang guru yang bisa diteladani. Adalah dia berusaha untuk lari dari kehidupan, ya gemerlapnya dunia, seperti misalnya lari dari jabatan dan juga popularitas dan juga pujian. Maka dia sangat berhati-hati sekali dengan perkara-perkara dunia tersebut dan berusaha semaksimal mungkin untuk menjauhinya yaitu menjauhi jabatan, menjauhi popularitas dan juga menjauhi pujian-pujian manusia. Kemudian di antara alamatnya atau tandanya bahwasanya mereka tidak mengaku-ngaku memiliki ilmu dan tidak menyombongkan dirinya, memamerkan dirinya di hadapan orang lain atau mengatakan bahwasanya orang lain adalah orang yang jahil mengatakan bahwasanya orang lain adalah orang yang jahil. Maka ini diantara sifat seorang yang memiliki ilmu yang bermanfaat. Dan diantara ciri mereka disebutkan oleh Ibn Rajab bahwasanya mereka senantiasa suudzon kepada diri mereka sendiri. Apabila mendapatkan di sana ada perbedaan antara pendapatnya dengan pendapat pendahulunya yang saleh maka dia suudzon terhadap dirinya dan husnudzon kepada para pendahulu yang saleh para salafus saleh dan ini adalah di antara sifat seorang ahlul ilmu yang bisa diambil ilmunya dan dia memiliki ilmu yang bermanfaat kemudian sifat yang selanjutnya selain ahlu sunnah ahli di dalam ilmu bisa diteladani di dalam akhlaknya kemudian yang keempat adalah orang yang bisa menyampaikan ilmu itu sendiri karena ilmu adalah satu perkara dan menyampaikan ilmu adalah perkara yang lain artinya terkadang seseorang memiliki ilmu yang luas memiliki ilmu yang tinggi tetapi belum tentu dia diberikan taufik oleh Allah untuk bisa menyampaikan ilmu. Dan ini adalah arzak. Ini adalah rezeki yang Allah berikan kepada manusia. Ada di antaranya yang Allah SWT berikan, masyaAllah Allah, kemampuan yang luar biasa di dalam menyampaikan ilmu. Sehingga bisa dipahami oleh orang lain dengan mudah. Dan itu adalah fadlullah yu'tihi man yasha. Ini adalah karunia dari Allah, Allah berikan kepada siapa yang dikehendaki. Tapi di sana ada orang yang mungkin lebih tinggi ilmunya dan diakui oleh semua manusia atau sebagian besar manusia. Tetapi sayang di dalam masalah menyampaikan ilmu dia kurang di dalam menyampaikan ilmu. Maka Kalau kita ingin mendapatkan manfaat yang besar dari guru kita, kita memilih siapa di antara kita yang kita merasa ketika beliau menyampaikan ilmu kita mudah untuk memahaminya. Dan tentunya ini kita tidak bisa memaksakan satu orang dengan orang yang lain. Oleh karena itu kita dapatkan si Fulan. Ketika menghadiri majelis Ustadz Fulan, dia bisa menerima dengan baik. Tapi ketika menghadiri Ustaz Fulan maka dia kurang bisa mencerna. Tapi kebalikan dengan yang lain, sebaliknya ketika menghadiri Ustaz Fulan maka dia bisa memahami tapi ketika menghadiri Ustaz Fulan dia tidak atau kurang bisa mencerna. Dan ini adalah sekali lagi rezeki yang Allah berikan. Dan masing-masing memiliki hati. Oleh karena itu kita tidak bisa menyalahkan yang seseorang Ya pergi kepada Ustaz Fulan karena dia memang bisa menerima dari beliau dan bisa mencerna apa yang beliau sampaikan dan kita tidak bisa memaksanya untuk pergi kepada Ustaz Fulan dan Ustaz Fulan. Jadi yang keempat di antara sifat yang kita perhatikan adalah orang tersebut yang bisa menyampaikan ilmu. Nah ini adalah poin yang ketiga dan itu adalah inti dari kajian kita pada pagi hari ini Yaitu sifat-sifat orang yang kita ambil ilmu darinya Jadi pertama dia adalah termasuk ahlu sunnah Kemudian yang kedua dia adalah orang yang ahli Kemudian yang ketiga dia adalah orang yang bisa diteladani dan bisa dicontoh Di dalam akhlaknya, di dalam adabnya Baik terhadap dirinya sendiri maupun kepada orang lain dan juga kepada ulama yang lain Kemudian yang keempat dia bisa menyampaikan ilmu tersebut, dia bisa menyampaikan ilmu tersebut dan bisa kita pahami apa yang disampaikan oleh beliau. Kemudian poin yang keempat yang terakhir penjelasan bahwasanya tidak ada orang yang sempurna, tidak ada ustadz yang sempurna. Dalilnya adalah sabda Nabi Wasallam Idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajrani. Wa idza ijtahada fa falahu ajrun wahid. Apabila seorang alim berijtihad kemudian dia benar di dalam ijtihadnya maka dia mendapatkan dua pahala. Dan apabila dia berijtihad dan salah di dalam ijtihadnya maka dia mendapatkan satu pahala. Ucapan beliau فأخطأ, maka kemudian dia bersalah di dalam ijtihadnya menunjukkan bahwasanya seorang alim terkadang dia salah di dalam ijtihad. Menunjukkan bahwasanya dia tidak maksum dan tidak terjaga dari kesalahan. Dan di dalam hadis yang lain Nabi SAW mengatakan Kullu ibni Adam khattah. Setiap anak Adam pasti bersalah dan senantiasa dia melakukan kesalahan. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertaubat. Ucapan beliau setiap anak Adam bersalah menunjukkan bahwasanya semua yang dinamakan manusia sampai setingkat ulama pun sampai setingkat syekh pun Pasti dia memiliki apa kesalahan dan juga kekurangan, maka tidak boleh kita meyakini bahwasanya syekh kita adalah orang yang maksum, atau kita berusaha untuk mencari seorang guru yang tidak pernah salah. Ini tidak mungkin. Seandainya kita mensyaratkan pada diri kita, saya tidak mau mencari ilmu kecuali dari orang yang tidak pernah salah, maka kita tidak akan menuntut ilmu selama selama-lamanya karena tidak ada di sana orang yang tidak pernah bersalah. Dan di dalam hadis yang lain Allah SWT mengatakan hadis qudsi ya ibadi innakum tukhthi'una bil laili wan Wahai hamba-hambaku sesungguhnya kalian bersalah di waktu malam maupun di waktu siang. Menunjukkan bahwa manusia adalah tempat kesalahan termasuk di antaranya seorang guru maka dia tidak maksum dan dia pasti memiliki kesalahan dan Imam Malik rahimahullah boleh mengatakan di dalam sebuah ucapan ucapannya kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadzal qabr masing-masing diambil ucapannya dan ditolak ucapannya kecuali yang memiliki kuburan ini. Dan saat itu Al Imam Malik berada di Masjid Nabawi dan di hadapan beliau para murid beliau beliau mengatakan masing-masing bisa diambil ucapannya karena dia sesuai dengan dalil. Dan bisa ditolak ucapannya karena tidak sesuai dengan dalil. Illa sahib hadzal qabr kecuali yang memiliki kuburan ini. Kemudian beliau menunjuk kepada kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahwasanya seorang ulama bisa salah bisa benar. Kalau benar maka kita ikuti, kalau salah maka tidak boleh kita ambil ucapannya. Dan Imam Syafi'i rahimahullah dan siapa beliau seorang ulama besar, imam yang besar. Beliau juga menasihatkan kepada murid-muridnya dan setiap orang yang mencintai beliau mengingatkan kepada mereka dan mengisyaratkan kepada mereka bahwasanya terkadang ucapannya tidak sesuai dengan dalil dan ini adalah tabiat manusia beliau mengatakan di dalam sebuah ucapan beliau idza sahhal hadis fahuwa madhhabi apabila ada hadis yang sahih maka itu adalah madhabku dan beliau mengatakan apabila kalian melihat ada ucapanku yang bertentangan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka adalah kalian ambil hadis tersebut dan buanglah ucapanku ke dinding dan buanglah ucapanku ke dinding yaitu ambil hadis tersebut yang sahih dan tinggalkan ucapanku kalau itu menyelisih hadis yang yang sahih. Ini diucapkan oleh Imam Syafi'i rahimahullah. Oleh kerana itu murid-murid beliau dan juga para imam di dalam mazhab Syafi'i yang mereka berpegang teguh dengan ucapan al-Imam Al Syafi'i mereka melaksanakan wasiat ini. Di antaranya adalah al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah. Berapa banyak di dalam kitab beliau As-Sunanul Kubra. Terkadang di sana ada permasalahan yang jelas hadisnya menyatakan demikian tetapi di dalam permasalahan tersebut Al-Imam Syafi'i memiliki pendapat yang lain maka Al-Imam Al-Bayhaqi boleh mengatakan waqad sahhal hadith fahuwa madhabul imam syafi'i hadis ini telah sahih berarti ini adalah madhabnya imam syafi'i meskipun beliau tidak pernah mengucapkannya Meskipun Al-Imam Musyafi'i belum pernah mengucapkannya tapi beliau pernah berpesan apabila hadis tersebut sahih maka itu adalah madhabku ini menunjukkan bahwasanya para imam mereka juga mengakui bahwasanya dirinya terkadang salah terkadang benar saya nukilkan di sini ucapan Sa'id Ibn al-Musayyib dan beliau meninggal dunia pada tahun 93 Hijriah Ya, jadi pada abad yang pertama. Laisa min alimin wala syarifin wala dhi fadlin illa wa fihi aibun. Perhatikan ucapan beliau, tidak ada seorang yang alim dan seorang yang mulia dan orang yang memiliki keutamaan kecuali dia memiliki kekurangan. Pasti ada kekurangannya. Bagaimanapun antum mencintai guru antum, dan membanggakan ya kepada guru antum pasti dia memiliki apa aib walakin man kana fadluhu akthar min naqsihi dhahaba naqsuhu li fadlihi tapi kata beliau barang siapa yang keutamaannya jauh lebih banyak daripada kekurangannya maka hilang kekurangan tersebut dengan sebab keutamaannya jadi dilihat kalau dia adalah lebih banyak keutamaannya dan keistimewaannya dibandingkan dengan kekurangannya maka dia adalah orang yang baik kama annahu man ghalaba alaihi nuqsanuhu dhahaba fadluhu demikian pula orang yang terlalu banyak kekurangannya maka keutamaannya menjadi menjadi hilang kemudian beliau mengatakan Atas selain beliau mengatakan la yaslamul al alimu minal khata fa man akhta'a qalilan fa alim wa asaba kathiran fa alim wa man asaba qalilan wa akhta'a kathiran fa huwa jahil perhatikan ketika sebagian salaf mentakrif dan mendefinisikan siapa orang yang alim orang yang Kesalahannya sedikit, dan benarnya lebih banyak. Maka dia adalah seorang yang alim. Jadi, kalau kesalahannya sedikit dan kebenarannya jauh lebih banyak, maka dia adalah seorang yang alim. Tapi sebaliknya, orang yang kebenarannya sedikit dan kesalahannya terlalu banyak, maka dia adalah orang yang jahil. Karena kalau terlalu banyak, salah berarti ada yang keliru di situ. Berarti jalannya salah. Jalannya di dalam berilmu agama salah sehingga kesalahannya jauh lebih banyak daripada kebenarannya. Jadi orang yang alim bukan orang yang tidak pernah salah. Orang yang alim adalah orang yang benarnya jauh lebih banyak daripada kesalahannya. Kemudian sanukilkan di sini ucapan dari Abdullah Ibnu Mubarak. dan beliau meninggal dunia pada tahun 181 Hijriah. Idza ghalabat mahasinur rajuli ala masawihi lam tudzkaril masawi. Lam tudzkari al masawi. Wa idza ghalabatil masawiu anil mahasin lam tudzkaril mahasin. Apabila kebaikan seseorang lebih banyak daripada kejelekannya maka tidak disebutkan kesalahannya tidak disebutkan kejelekannya dan apabila kejelekannya terlalu banyak daripada kebaikannya maka tidak disebutkan kebaikannya baik kemudian yang terakhir ya untuk menutup kajian pada pagi hari ini bagaimana sikap kita apabila kita menghadapi ustaz kita yang melakukan kesalahan bagaimana sikap kita sebagai seorang murid apabila melihat di dalam diri ustaz kita ada kesalahan guru kami yang mulia Syekh Saleh bin Abdullah Al Utsaimi hafizahullah taala menyebutkan di dalam kitab beliau Khulasatu Ta'dhimil Ilm ada enam perkara yang seharusnya dilakukan oleh seorang murid apabila dia melihat kesalahan yang dilakukan oleh gurunya. Yang pertama, tasabbut bahwa dia memang melakukannya. Masih yakinkan diri bahwasanya hal itu memang dilakukan oleh gurunya. Karena terkadang sampai kabar yang tidak benar. Tersebar berita bahwasanya gurunya melakukan demikian dan demikian tetapi ternyata itu adalah berita yang tidak benar. Maka kita harus berhati-hati jangan sampai kita membenarkan semua berita, apalagi itu adalah dari guru kita. Apalagi itu adalah berita tentang guru kita. Kemudian yang kedua, meyakinkan diri bahwasanya itu adalah sebuah pelanggaran. Harus yakin bahwasanya itu adalah sebuah dosa dan sebuah penyimpangan di dalam agama. Dan itu bukan perkara ijtihadiyah. Yang terkadang seorang ustadz berpendapat demikian dan boleh ustadz yang lain berpendapat demikian. Kita harus yakin bahwasanya itu adalah sebuah kesalahan dan juga pelanggaran. Dan tentunya ini ditanyakan kepada orang yang lebih berilmu. Kemudian yang ketiga, tidak boleh kita mengikuti kesalahan tersebut. Kalau memang itu adalah sebuah kesalahan dan pelanggaran di dalam agama, maka tidak boleh kita mengikuti kesalahan tersebut. Karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mengikuti ulama dan mereka adalah termasuk ulul amri tetapi ketaatan kita kepada ulama adalah apabila di dalam ketaatan kepada Allah Azza wajalla. La tha'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Tidak ada ketaatan kepada makhluk apabila itu adalah kemaksiatan kepada Allah Azza wajalla. Meskipun dia adalah guru kita tapi kalau jelas beliau bersalah maka tidak boleh kita mengikuti kesalahan beliau. Kemudian yang keempat, berusaha untuk memberikan udur dan alasan dengan alasan yang benar. Ya, kita berusaha untuk memberikan alasan bagi guru kita. Kita katakan misalnya mungkin guru saya tidak tahu. Atau mungkin guru saya ya melakukan demikian Ya alasannya karena ada hadis yang menurut beliau ini adalah hadis yang sahih. Jadi harus husnuzan kepada gurunya. Ya, dan mencari alasan yang dibenarkan. Dan kalau kita tidak beri, tidak bisa mendapatkan alasan tersebut, kita katakan dalam diri kita, mungkin guru saya punya alasan yang saya tidak mengetahuinya. Kemudian yang kelima, berusaha untuk memberikan nasihat dengan lemah lembut dan juga rahasia, dia adalah guru kita yang kita mengambil ilmu darinya, dan kita sudah mendapatkan banyak faedah dari beliau. Maka, kita menasihati beliau dengan lemah lembut dan bukan dengan cara yang kasar. Kemudian, kita menjaga kerahasiaan. Artinya, jangan sampai kita mengingatkan guru kita di hadapan orang banyak, tapi kita datangi beliau. antara diri kita dengan beliau berkhulwah dengan beliau dan menyampaikan secara lemah lembut kesalahan tersebut dan mendengar penjelasan dari beliau dengan seksama kemudian yang keenam menjaga kewibawaan dan kehormatan seorang guru di hadapan kaum muslimin jadi tidak boleh kita mungkin tidak sependapat dengan guru kita atau mengetahui tentang kesalahan beliau kemudian kita menjatuhkan wibawa beliau dan kehormatan beliau di hadapan orang banyak menghinakan beliau atau menjelek-jelekkan beliau di khalayak ramai maka ini bukan adab seorang pelajar seorang penuntut ilmu tapi dia tetap harus menjaga kewibawaan dan kehormatan guru kita Al Imam Ahmad rahimahullah beliau pernah atau memiliki pendapat yang berbeda dengan pendapat Ishaq Ibn Rahuyah di dalam beberapa permasalahan Al-Imamu Ahmad berbeda pendapat dengan Ishaq Ibn Rahuyah di dalam beberapa permasalahan apa kata beliau Lam ya'bur al-jisr min Khurasan mithlu Ishaq yakni Ibn Rahuyah wa in kana yukhalifuna fi asya fa innan nasa lam yazal yukhalifu ba'dhum ba'dha al imam ahmad mengatakan tidak melewati jembatan dari Khurasan orang semisal Ishaq bin Rahuyah. Artinya Imam Ahmad pertama beliau memuji Imam Ishaq bin Rahuyah. Beliau mengatakan tidak melewati jembatan ini semisal Ishaq bin Rahuyah menghormati keilmuannya dan menjaga kewibawaan Ishaq bin Rahuyah karena dia adalah seorang guru dan seorang ya seorang ulama besar tapi beliau mengatakan wa in kana yukhalifuna fi asya meskipun beliau menyelisih kami di dalam beberapa perkara Artinya beliau ingin menyampaikan bahwasanya ada beberapa perkara yang kami saling berselisih. Saya tidak setuju dengan beliau, dan beliau, beliau juga tidak setuju dengan saya tetapi saya tetap menghargai dan menghormati beliau sehingga beliau mengatakan tidak melewati jembatan ini orang yang sebaik siapa Ishaq ibn Rahuya dan ini yang dilakukan oleh seorang guru atau seorang murid kepada gurunya atau seorang murid kepada syekhnya apabila dia memang memiliki pendapat yang berbeda dengan gurunya maka jangan sampai dia merendahkan gurunya dan seterusnya tapi kita katakan beliau adalah seorang yang alim ya dan dikenal keilmuannya dan sangat luas keilmuannya tetapi di dalam permasalahan ini saya tidak setuju dengan pendapat beliau. Ya, bisa dikatakan atau mengatakan demikian. Dan ini adalah salah satu adab yang seorang murid kepada gurunya. Dengan demikian kita sudah melalui empat poin yang penting yang hendaknya kita ketahui di dalam masalah materi ini yaitu tentang bijak di dalam e, memilih orang guru Benarkah Syekh Al-Albani rahimahullah tidak memiliki guru? Ini adalah kabar yang tidak benar. Yang beliau rahimahullah memiliki banyak guru. Ya. Beliau rahimahullah memiliki banyak guru dan anggapan yang mengatakan bahwasanya beliau tidak memiliki guru, maka ini adalah anggapan yang tidak benar. 6 nah. Sekarang banyak da'i-da'i yang mengajarkan Al-Quran dan juga As-Sunnah Tetapi kita tidak tahu manhajnya Apakah kita boleh mendengarkan kajian-kajiannya Karena sebagian ikhwan mengatakan beliau bukan da'i sunnah Atau bermanhaj salaf Tapi di sisi lain ada yang mengatakan Apabila ilmu itu mendekatkan ke Allah Maka ambillah janganlah engkau melihat orang yang berbicara Apa yang tadi kita sebutkan sudah jelas dan ucapan para Ulama salaf di dalam masalah ini E, jelas bahwasanya kita diharuskan dan dituntut berhati-hati di dalam menuntut ilmu agama, karena ilmu ini adalah agama, yang sebagaimana diucapkan oleh Muhammad Ibn Sirin dan juga yang lain. Bagaimana sikap kita dalam bergaul dengan lingkungan yang masih terdapat penyimpangan-penyimpangan dalam bermanhaj, dalam artian belum selektif dalam memilih guru dalam beragama. Dan ketika kita diundang dalam majelisnya, apakah kita wajib untuk datang, tidak wajib untuk datang. Bahkan, kalau dikhawatirkan seseorang bisa terpengaruh dengan subahatnya dan kerancuannya, maka tidak boleh dia mendatangi majelis tersebut, ya, karena akan membahayakan dirinya. Bolehkah mengambil ilmu dari da'i yang sedang booming dan ngetop saat ini? Nah, keilmuan ini tidak diukur dari keterkenalan seseorang atau dengan kepandian dia berbicara atau dilihat dari ijazah yang dia miliki. Maka ilmu sebagaimana yang tadi disebutkan adalah ilmu yang berasal dari Al-Quran dan juga Sunnah dengan pemahaman para sahabat radhiyallahu anhu dan seseorang diakui keilmuannya dengan beberapa cara seperti yang tadi kita sebutkan adanya pengakuan dari ulama ahlu sunnah yang lain dan rekomendasi mereka atau dengan karangan-karangan yang dia miliki dan juga dari kajian-kajian yang dia miliki Sehingga diketahui bahasanya dia adalah termasuk ahlu sunnah wal jamaah mengajak kepada al-Quran dan sunnah dengan pemahaman para sahabat radhiyallahu anhum. Bagaimana hukum belajar atau menuntut ilmu dengan guru atau ustadz yang sukanya mentahdir? Seperti yang tadi kita sampaikan bahwasanya sifat-sifat guru yang kita ambil darinya ilmu adalah ahlu sunnah dan dia ahli di dalam ilmunya. Demikian pula dia adalah orang yang bisa diteladani. Maka ini perlu kita perhatikan dan kita renungkan dengan baik. Apabila orang yang termasuk ahlu sunnah dan dia memiliki ilmu tetapi tidak bisa diteladani di dalam tingkah lakunya di dalam ucapannya maka yang demikian apabila dikhawatirkan akan mempengaruhi diri seseorang dan menjadikan dia jadi mengikuti caranya dan juga manhajnya di dalam beragama maka hendaklah dijauhi yang demikian apalagi masih ada di sana ahlul ilm atau para asatidah yang dikenal dengan lurusnya manhaj dan benarnya di dalam masalah akidah dan dikenal sebagai seorang yang seimbang dan mu'tadil di dalam menyikapi perkara maka tentunya ini lebih selamat bagi agama seseorang dan assalamatu la ya'diluha shayi. keselamatan ini tidak ada bandingannya Bagaimana hukum menyekolahkan anak di sekolah umum Tidak di sekolah ahlu sunnah wal jamaah Apabila dikhawatirkan Ya anak kita akan diajari Akidah yang tidak benar Yang menyimpang dari akidah ahlu sunnah wal jamaah Dan kita tidak bisa menyeimbangi di rumah Maka tentunya yang demikian tidaklah dijauhi Apabila dikhawatirkan akan merusak akidah anak kita, karena agama ini adalah harta manusia yang paling berharga. Harta manusia yang paling berharga, tapi kalau tidak dikhawatirkan, terjadi fitnah bagi anak kita, dan kita di rumah bisa menyeimbangi, mengajarkan kepada dia akidah yang benar, atau membawa dia di sore hari. di halaqah-halaqah di majlis-majlis ilmu yang dia yang dengannya dia mengenal akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengetahui mana yang benar mana yang tidak benar maka yang demikian tidak masalah ya jadi dilihat apakah dia termudharati atau tidak dengan sekolah di sekolah umum tersebut kalau misalnya tidak memudharati dan kita bisa menyeimbangi Maka yang demikian tidak masalah insyaallah. Kita ahlu sunnah terpecah. Bagaimana nasihat untuk kami? Karena kita masih ngaji di sana dan di sini. Ya, tidak ada nasihat kecuali apa yang tadi kita sampaikan. Kita di dalam beragama Ya, hendaklah kita memilih kepada siapa kita mencari ilmu agama tersebut dan berjalan sesuai dengan ilmu yang kita miliki. Dan tidak sekedar ikut-ikutan ya, mengikuti orang lain sementara kita tidak punya ilmunya. Ya, ketika ada pengajian ya apa pengajian apa saja dia ikuti tanpa melihat siapa yang memberikan pengajaran sekedar dia adalah memiliki pengikut yang banyak kemudian kita menghadiri majelisnya atau dikenal pengajiannya adalah pengajian yang keras kemudian kita mengikuti kajiannya karena keras belum tentu sesuai dengan sunnah keras belum tentu sesuai dengan sunnah jadi sekali lagi kita jangan bingung di dalam memilih guru dan apa yang kita sebutkan semoga bisa membantu seseorang memilih gurunya. Nah. Apakah bid'ah itu ada pembagian seperti bid'ah hasanah dan bid'ah dhalalah? Dan untuk bid'ah hasanah apakah kita boleh melakukannya? Nabi SAW mengatakan kullu bid'atin dhalalah. Dan ini adalah jawaban yang tidak perlu diterangkan. Beliau sendiri sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan bahwasanya bid'ah adalah semuanya sesat. Lalu bagaimana seseorang berani mengatakan setelah itu bahwasanya di sana ada bid'ah yang hasanah? Tidak ada ucapan yang lebih benar dan tidak ada petunjuk yang lebih baik daripada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan kullu bid'atin dhalalah. Setiap bid'ah adalah sesat. Maka tidak boleh meyakini bahwasanya di sana ada bid'ah yang hasanah. Dan yang dimaksud dengan bid'ah adalah bid'ah secara syariat. Adalah bid'ah secara syariat, bukan bid'ah secara bahasa. Kalau bid'ah secara bahasa maka segala sesuatu yang baru adalah bid'ah. Mik ini adalah perkara yang bid'ah. Komputer ini adalah perkara yang bid'ah, listrik ini adalah perkara yang bid'ah. Ini adalah bid'ah secara bahasa. Maka yang demikian tidak masalah. Tapi yang dilarang di dalam dalil itu adalah bid'ah secara syariat. Kullu bid'atin dhalalah. Apa yang dimaksud dengan bid'ah secara syariat? Yaitu setiap perkara yang diadakan-adakan di dalam agama yang dimaksudkan untuk berlebih-lebihan di dalam mendekatkan diri kepada Allah. Ibaratun an tariqatin fid din. Tudahi syar'iyyah. Yuqsadu bisuluki 'alaiha al-mubalaghatu fi ibadatillahi 'azza wajan. Sebuah cara di dalam agama yang diada-adakan, yang dimaksudkan untuk berlebih-lebihan di dalam beribadah kepada Allah. Maka inilah yang dimaksud dengan bid'ah. Maka kalau yang dimaksud adalah demikian, kita katakan semuanya adalah sesat. Sebagaimana yang digambarkan oleh Nabi SAW. Meskipun dipandang baik oleh sebagian orang. Abdullah ibn Umar. Dan beliau adalah salah seorang sahabat Nabi SAW. Atau seperti tadi yang Abdullah ibn Umar mengatakan. Kullu bid'atin dolalah wa in ra'aha an hasanah. Beliau mengatakan setiap bid'ah adalah sesat. Meskipun manusia menganggap itu hasanah. Setiap bid'ah adalah sesat meskipun manusia menganggap itu adalah hasanah. Dan ini diucapkan oleh Abdullah bin Umar, anak dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, menjelaskan kepada kita bahwasanya keyakinan sebagian manusia bahwasanya suatu perkara ini adalah bid'ah yang hasanah, bid'ah yang baik, maka ini adalah perkara yang diingkari di dalam agama kita. Nah. Bagaimana nasihat untuk ikhwah yang sudah mengaji namun masih taklid dengan organisasi atau tokoh atau partai Organisasi ini hanya sekedar wasilah, dan yang semisalnya adalah yayasan. Apabila itu digunakan untuk kebaikan, ya maka yang demikian diperbolehkan, dan dengan syarat bahwasanya tidak boleh seseorang wala dan juga baroknya kepada organisasi tersebut, loyalitasnya. dan wala serta baraknya berdasarkan organisasi artinya kalau dia termasuk organisasi tersebut atau yayasan tersebut maka dicintai dan loyal kepadanya tapi kalau tidak berasal dan tidak masuk di dalam organisasi tersebut atau tidak masuk di dalam yayasan tersebut maka dibenci dan berlepas diri dari orang tersebut dan dianggap dia adalah orang yang kurang imannya atau keluar dari ahlu sunnah maka tidak boleh seseorang menjadikan organisasi atau penyayasan ataupun tokoh ini menjadi dasar dan juga ukuran wala dan juga barak itu hanya sekedar wasilah di dalam kita berdakwah apabila kita gunakan dengan baik dan dengan tujuan yang baik dan kegiatannya adalah kegiatan yang sesuai dengan syariat dan tidak bertentangan dengan syariat maka baik digunakan untuk wasilah. Tapi kalau tidak demikian ya dan digunakan yayasan tersebut untuk kegiatan yang bertentangan dengan syariat dan maksudnya bukan untuk menegakkan kalimat Allah bukan untuk menyebarkan agama atau menegakkan tauhid dan juga sunnah tetapi hanya untuk menyebarkan pemikiran-pemikiran tertentu yang menyimpang dari agama maka tentunya mengikuti yayasan tersebut dan organisasi-organisasi tersebut adalah perkara yang dilarang di dalam agama Allahu Taala alam baik mungkin itu yang bisa kita sampaikan pada kesempatan kali ini semoga Allah swt memberikan taufik kepada kita memberikan ilmu yang bermanfaat dan menganugerahkan kita amalan yang diterima. Seandainya ada kebenaran maka itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala semata dan seandainya ada kesalahan maka itu datangnya dari saya pribadi dan juga dari syaitan dan saya memohon ampun kepada Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.